file is Inuit Drum Dancing and Singing, submitted by Denmark. Inuit drum dancing and singing are indigenous forms of artistic expression performed during national holidays, festive celebration and social events. It embodies a shared identity and a sense of community, as well as a means of creating continuity between the past and the present. The practice are perceived as symbols of equity and equality in Greenland and are universally recognized as belonging to everyone, regardless of age, gender, social status, or political views. The evaluation body considered that the nomination meets all five criteria and highly appreciated the ensuring of wide participation of the concerned communities, groups, and individuals in the safeguarding of the element. The inscription will enhance collaborations with practitioners of other music genres, thereby promoting respect for cultural diversity and fostering creativity. In conclusion, the evaluation body recommends the inscription of this element on the representative list. Thank you, Chairperson. Thank you. Thank you very much. And the Bureau did not receive any request for debate or amendment for this file. Therefore, may I ask the committee to adopt draft decision on this file as shown on the screens as a whole. Draft decision 16.com8.b9 from Denmark. Yes, I see no objection. Therefore, I adopt it. Adopted, and congratulations. Yeah, now I move. Yeah, Denmark, I would like to open the floor to Denmark with a video also. Siulittaasumik qujanaq. Danskit oqartussaasui aamma Namminersorlutik Oqartussat sinnerlugit nunatta tamalaat akornanni ataatsimiititaliap pilersarsimassutsikkut tigussaanngitsunik kingornussanik piuertitseqataaniarlutik illersuiniarlutillu qilaatersorneq UNESCO-p inuiaqatigiinni pilersarsimassutsikkut tigussaanngitsunik kingornussanik ilaasortanut allattorsimaffianut ilanngussimammagu qutsavigerusuppara. Aammattaaq nalilersuisartut qutsavigerusuppakka innersuussamut naliliinermi pitsaasumik oqaaseqatigiinnillutik nuannersunik tunniussaqarsimammata. Innersuussaaneq danskit kalaallillu oqartussaasut akimut suleqatigilluarsimanerannik minnerunngitsumillu nunatta katersugaasivia allagaateqarfialu aammattaaq kingornussatsinnik ingerlatsiuartuusut suleqatigilluarsimanerannik pisinnaasimavoq. Taakkumi qilaatersorneq pillugu qasusuillutik qaammarsaasimanerannut aammattaaq uunga innersuussinermut piareersarluarsimanerannut annertuumik qutsavigerusuppakka. Ataatsimoorluta qilaatersorneq tassaasoq inuiaqatigiit inuit pilersarsimassusaannut ilaasoq tamakkiisumik illersorsinnaajumallugu suleqataassaagut. Taamaalilluni kinguaassatta siunissami qilaatersorneq ilinniarfigalugulu atorsinnaaniassammassuk. Qujanaq. Yes, thank you. Thank you very much. And now I move on to Malta.